Sina RJ, Avi, Christine at kanilang mga kaklase ay naghahanda para sa isang competition na gagawin sa Division Olympics. Dito susubukin ang mga natutunan at na-develop na talent nang sila ay nag-aaral sa Alternative Learning System, Poblacion at Gallego, CLC. Ang edukasyon ang pag-asa sa pag-ahon. Pero paano kung ito ay mailap para sa ilang indibidwal na patuloy na hinahamon ng mga pagsubok, obligasyon o responsibilidad ng buhay? Kay kuan, sir, tami-tami nira ako. Pakinaw, patapon ako nga akon kay ay na mararating. Kuan po, nakadto po kami ha Manila. Nabu-bully ako ha eskwelahan. Nagkuan ako, mga eskwela, high school. Ginawa na ako, sir, tinarbaho na pagbulag. Nadarang ako mga barkada pagtrabaho. Diri kami nakakatoy pagkaon, tapos kailangan namon magkuan, mangita hin pagkaon para makakaon nira nanay. Makuri po an pangabuhi didto. Tapos, lagas na liwat an amon lola. Tapos tatay. Namimiss mo na imo nanay? Bahin magkuan pa ako, sir, bahin pag-abot an panahon, kuri ako kinabuhi. Di kaluyan dagat, sir. Trabaho. SDA. Para damo mamibaroan. Nagseryoso para masing mama pag nakatapos ako. Bakit pa Manila? ALS in an alternative opportunity of learning for our learners who stop their education in the elementary and junior high school level. The learning intervention is delivered by our ALS implementers. Our focus is in academic, wherein we also serve lifelong learning skills as a tool to be a 21st century learners. Our main focus in the district is no learners will be left behind regardless of their age, gender, culture, and religious affiliation, with the overwhelming support of the local government unit through Honorable Mayor Danilo Bitan and the Municipal Council. Ay, ako, siring pa, usa la ako nga bugoy-bugoy hadto nga panahon ha bungto han Tarangnan. Kay dara han kakuri han panahon, kay ako man an suhag, mananagat anay bago may maeskwela kay para maipakaon it amon kabugtoan. Pinaagi hin pangutang ha Bombay hadto nga panahon, kantidad hin 3,000. Sugad hiton nga sitwasyon, continuous nga pagpakabuhi hasta nga nagin damo na nga pakabuhi nga daya na waray undang. Kon the more nga mas maaram an tawo, mas magigin mapadali an ira pagpakabuhi kay makakaintindi hira, ma-develop ngatanan an aton mga out of school youth kay para mahibaro hira, para man iton ha ira. Sugad hiton kay ano nga ginsusuportahan ko an ALS. An kakurian diri ito ulang kon magsisingabot kita kada tagsa aton kalugaringon. Dahil sa pagtutulungan, nailunsad ang Project Danilo. Ito ay District ALS Networking Integrating Local Outsourcing Education. Ang layunin nito ay magbigay dagdag kaalaman, technical, at materials para sa mga mag-aaral sa ALS. Maraming program ang DTI na ibinibigay sa mga, lalong-lalo na po sa out-of-school youth. Mayroon din tayong entrepreneurial development para ma-enhance ang kanilang kaalaman sa pagnenegosyo. Ang ALS po kasi ang isa sa mga tinulungan namin last year sa programa ng skills training para matulungan po sila sa kanilang, magkaroon sila ng kaalaman sa pananahi. An mandate talaga namon as MPDC is to formulate plans. So, asya ini an aton tinatawag nga annual investment program. So, ngatanan nga mga activities nga aton ika-conduct for the whole year, han ngatanan nga opisina, han ngatanan nga ahensya, dinhi po naton makikita. Waray talaga iba nga instrumento nga paggagamitan han usa nga tawo kundi education la. Mas dako an iyo kapas, mas dako an chance nga magkamay-ada kamo hin maupay nga kinabuhi kapag mag-eskwela. So, yana waray gud talaga kita rason nga makasiring nga waray kasi kami makaeskwela. Aadi hi ALS, ngan aadi an LGU para matagan kamo hin chance nga magkamay-ada hin trabaho ngan maging part han aton society. Dapat walang batang maiiwan. So, karuyag naton nga an ngatanan nga kabataan. Kasi makuri nga an Pilipinas, permi na la adi ha ubos. So, makikita naton an iba nga nasyon nga hitaas hira, kay tungod an level of education nga may-ada hira is hitaas. Asya gud la ito naton weapon nga bisan diin pwede naton madaradara. An mandate po talaga namon as local youth development officer is to plan, implement, monitor, and evaluate an different youth development programs na may-ada an usa nga LGU. So, ha ALS, I think dako talaga an potential because we believe bumalik hira pag-eskwela kay gusto nira makatapos. Kailangan nira an support tikang ha aton. Kay aada na an bata naniniguro, kailangan pa nira maduso pa hira nga mahuman nira an ira pag-eskwela. The LGU Tarangnan, headed by our municipal mayor, of course, nagbibiling kami han pamaagi para la ma-cater an out of school youth han District of Tarangnan. So, it is important actually nga may connection an DepEd ALS together with the LGU Tarangnan kay para ma-cater an aton mga out of school youth pagdugang han ira kinaadman, not only academically but also skills. So, may-ada an LGU Tarangnan gin-a-allocate nga budget for our volunteers, ALS volunteers. Na-appreciate ako han aton mga youth, han aton mga ALS. Kay kun ano man nga mga programs, skills nga gintututdo ha ira, ira talaga ginsusulod ha ira, kun ano talaga gintututdo ira gin-a-apply. Actually, we have different programs addressing for the children's protection in this municipality. Na meron tayo proposed din allocated budget for Family Day is to redevelop their self-esteem for preparation and family and community reintegration. Regarding naman sa ALS program, here with us, usa sa mga strategy is to strengthen and provide nutrition in all ages. Proper nutrition, maging well-nourished din hira. A well-nourished student is a well-learned student. So, kung gutom an imo estudyante, sa tingin mo po kaya is magle-learn hiya individually? We see to it na your student, kahit sa out of school youth, hindi po hira male-left behind. Dahil sa tulong pinansyal at teknikal mula sa ating lokal na pamunuan, sa pangunguna ng ating butihing Mayor Danilo Tan, nailunsad at mas napabuti ang pagbibigay serbisyo sa mga kabataan at iba pang nangangailangan. Tumaas ang kanilang moral at interes na tapusin ang pag-aaral anuman ang kanilang sitwasyon sa buhay. Muling naibalik ang liksi sa pag-aaral, maging ito ay may karagdagan ng struggle dulot ng pagkakahinto sa pag-aaral, sa kanilang edad, at sa ibang pinagkakaabalahan, lalo na ang sa paghahanapbuhay. Kung dati, pinapangarap lang nila na makapagsuot ng toga, ngayon sila na ang nagtatahi ng toga para sa mga batang magsisipagtapos sa pag-aaral. Hindi man sila makapagpatuloy ng pag-aaral sa mataas na paaralan dahil sa kanilang mga responsibilidad, nabigyan naman sila ng pagkakataong makahanap ng pagkakakitaan sa kung saan ay dati sa kanilang isipan ay ultimong simpleng may bahay lang. Pero ngayon, katuwang na sila sa paghahanapbuhay dahil sa lawak ng kanilang pananaw. An iya pagkuan, sir, an iya pag-aram, baga, kuan na gad hiya, interesado. Pero dara han kakurian gihapon, asya ito nga nakuan hiya han pagtrabaho. Pero kun baga, ako la masusunod, karuyag ko makatapos hiya. Nga umiskwela pa hiya yana nga sunod. Waray gud ito kag-anak nga dinhi nga nagkukuan, kay an mama harayo, an amay liwat, bali waray man la. Maniguro gud pag-eskwela ngadan pakatapos niya. Iton ilubong ba niya an kapobre? Ngan baga diri na unta hiya madadara ito nga mga burbarkada para hiya makatapos han iya pag-aram. Gusto ko bumalik pag-eskwela kay mga pangarap. Gusto ko maging engineering. Maging police. Gusto ko mahatag tanan akon kailangan nira man. Proud po ha akon kalugaringon kay nakaeskwela po ito. Pasabot ko. Ito la, pirmi ha balay. Tama na gid sa kay. Tapos, may baba pa nga di. Ano na, sir, pasalamat na la. Kay, na ano nira to nga. Pwede pa nga makan bag-o. Yeah. Aada an ALS nga programa, naghuhulat hadton karuyag madugngan an ira mga hibaro. Amo nga salamat kay wara niya kami pabayi pag tinutdo. Diri kamo, wara kamo mundang pag ano amon, bisan diri kami danay nasulod, wara kami undang niyo. Madaling mawalan ng pag-asa sa iba't ibang hamon ng ating buhay at sa lipunan. Madaling mawalan ng loob sa mahirap at marahas na mundo. Pero hangga't may nagpapakita ng pagpupursige at pagbabago, hangga't may pamunuan na seryoso sa pagbibigay ng serbisyo, may pag-asa sa gitna ng kawalan, at buhay ang pangako, walang bata at matandang maiiwan sa hangad ng kaalaman. Ako si Eric Mabahin. Ako naman si Nimia Orlanda. At kami ang mga ALS implementers ng Tarangnan District. At ito ang Edukasyon, Pag-asa sa Pag-ahon.